Bhí Bríd súil go mór leis an lá mór seo agus bhí vince a héana súil go mór leis agus nuair nach bhfuil déad ar a lá níonan se céile be go Bríd, ní sé go cetá tarlaí ró tá daoine rudí difriúil tá Johnny rá go réal se le banna cín eile tá daoine eile rá go béid go bhfuair se cold feet ach níonan na rudí se cíal go Bríd, tá sé go bhfuil rudí cíns níos tá ríad a suas ach fós hain, ní sé go cad a hain. Níor cheap Bríd go dárlach an léid a riamh. Thug sé píos a fád ar a trost agus muí na chuir sa gáidir le vins agus nuair ansí maith. Go ra se le ban eile ar a chéadar síos is seach mór deithe ach nuair ansíach gur grééis atá ggurtain se sin go mór, mar is dlúthard a bhíanta agus bhí Bríd ar bhealach mar sort máthir ag grééis. Bhí si fad amachta a gúnaí agus nuair a bhí rudaí gáil mícheart leis an fearr pósta seo a bhí si siúil amach leis bhí Bríd ansa a gúnaí agus a fad amachta, a tuairt airide nuair a bhí si súil, a tuairt jobde, go le cuairtú áras an lei. So ggurtain se go mór nuair ansíach gur grééis go bíon an bhean eile. Ní rah sam cumach sé go deachar se. Ja, bhfuil níl sé éascanar tá tú le tain sin cínsa. Goile, beneartmhair an breise sa siopa go háirí leis bháin se teachta níos. Well má tá bhein buíag í dáil. Má tú geir tá sínis? Tá cunne amsa le hochtú go rins TLC. Is dóí nuair a thosa sin cáidir le vince dosach níor annach písach raic a bhí si bhí siise gur éad a chuir ar Johnny, so níor si dá rían nuair a thosa si le vince ach dréir chéile thosa si forbert na mothúchan se hó. Agus so slow burner bhí an, so thug si chud am agus thug sé píos a fád ar a muí agus trost a chuir sa gáidrih. So, ní hé go neach sí isteach canál reckless an, thug si chud am agus fós hain seo mar hála. Tá si gortaí go mór. Mar a dúirt me thug sé píos a fádar a trost agus muí na chuir sa gáidrih seo, mar eol gra si gortaí ag fid chun minic hána ina síl agus ina gáidirh le fid hána rih seo. Béidir idir a dálín go me píos a spríocha agus bé le feicáil. I think bhfuil sé tábhachtach, in eistú i chearachtar agus na mothúchan sin cínta a wathú, más rairc cinál just gnárairc má tá tú a ggóil cup an caí agus níl an teextró rán. Ní teach tábhachtach sin ach nuair tá tú déanana rairc trom agus hebrí cin mothúchan tá gceist. Cá tú choir seach na mothúchan sin chun nach chuir trasna go fíraneach ar an scálan. Tá sé sin tábhachtach agus tá sé sin le feicáil nuair a bhreanann tú ar eistrí ar an telí. Dúnann tú dearmad go bhfuil siad a gaisteach, credan tú an mar rinne mar chearachtar. An mense is scríomh scéal go chearachtar Bríd, tá go leor smaointeam. Is dóí agus í cant le dearnaí rih a bhris an cáidirh suas le vince bhí si cant bhí a chuir si gur a páiste bheice. So béidir bheith scéal mar sin simúil.